to the and not not as yesterday next to the river from outside. This area is closed and no alcohol in the beach. We have after party evening. Everybody is welcome, you know, maybe it's on the court. То есть маленькие лодки на поворотах имеют первые
Over. Või ekipaaž number 37 ja see on Nina Motorsporti esindaja meil Venemaalt, kes siis aga meilt ühe ringi veel võtavad paat, mis seal tulemas on seal majade juures. Siis vaadake, kui palju oli vahe Kairi Rotto ja lätlaste vahel. 5-7 sekundit siis Kairi on olnud väga tubli. Kui on see vähem, siis peab Kairi natukene hoogu juurde. On Eesti tiimi teine osale ja teine sõitja Kairi Rondo suutnud vee peal. Ta on aeglasem, vanem, suurem, väiksem, aga igal juhul, kui ta jääb sinu selja taha, siis see on igal juhul hea tunne. Ja Kairi praegu siis möödus, see on otseses mõttes oma... Yamaha nüüd võib öelda äkki või aga kui keegi.